25 шықәса раԥхьа ақырҭуа архәҭақәа рҟынтәи Аԥсны ахы иақәиҭыртәырц аԥсуа еибашьцәа Гәымсҭа-аӡы ирны жәылара еиҿыркаауеит. Ианвар 5, 1992 шықәсазы амш бааԥсын, шьамхахь асы шьҭан, иҵаауан, аха уи иннамкылеит зыԥсадгьыл ахақәиҭра иахыццакуаз ҳаҷкәынцәа гәымшәақәа. Ианвартәи ажәылараҿы иҭахеит 35-ҩык инареиҳаны аибашьцәа, 100-ҩык инареиҳаны ахәрақәа роуит. Ари ажәылара ақәҿиара амоуит, аха аиааира агараҿы аҵакы дууп. Леон иорден занашьоу Надежда Ашәԥҳа ианвартәи ажәылара далахәын. Лара иахьеиԥш илгәалашәоит ари ажәылара рыҽшазыҟарҵоз аибашьцәа. Асы шкәакәа ишьҭаз аҿы аӷацәа ирызгәамҭарц азы ҳаибашьцәа ашьаршьаф шкәакәа рыҽрыларҳәеит. Ашьаршьаф шкәакәақәа рзааргеит ҳаҷкәынцәа, ахқәа кылҵәаны, аганқәа џьабырхәак аҟара ипаны, иаамхны, хыхь рхы инҭарԥаны, нас амаскхалаҭ аҳасабала асаҟны иумбартә еиԥш абас аҽеибыҭарақәа ирҿын. Отделение ҳасабала агәыԥ иҳамаз арезервтә гәыԥ рызегь Аҟәа иалҵны иааз аҷкәынцәа ракәын аиҳарак. Ргәы хыҭ-хыҭуа иԥшын, ажәылара ианалаго ҳаҩныҟа ҳнеиндаз ҳәа. Аха ишыжәдыруа еиԥш, ажәылара маншәаламхеит, ҳаҷкәынцәа жәпаҩык ҭахеит. Ахьаа ӷәӷәа ҳнаҭеит, ҳаҷкәынцәа ирацәаҩны иҭаҳацәҭахеит. Аха ҳарагьы ҳзыҟаҵом ҳәа аӡәгьы акгьы мҳәаӡеит. Уи аҩыза агәаанагара аӡәгьы ихахьы имааиӡеит, зегь дароуп, ҳаҩныҟа ҳахнымҳәыр ҟалаӡом ҳәа, абас акәын ишыҟаз, аӡәызаҵәыкгьы игәы кажьны дцәажәо сара, са сызлаз аӡәгьы рҿы исымбаӡеит, исмаҳаӡеит. Ахәылԥаз аҿы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изку ажәеинраала иаԥхьеит. Усҟан жәҩан ахьҭахьахьаҳәа ахьтәы даҷқәа урныргыл. Анцәа ду уаҳзылбааишьҭит уара, ҳгәашьамх ҳабрыскьыл. Дышҳаҭәеишьаз зны Леуан ду. Ахәылԥаз аиҿкааҩцәа иазгәарҭон аҿари аибашьра аветеранцәеи лассы-лассы реиқәшәара аԥсадгьыл абзиабара шрыланааӡо, насгьы афырхацәа рыхьӡ наунагӡа ргәалашәараҿы ишаанхо. Иахьатәи ҳаиԥылара иазкуп ианвартәи ажәылара иалахәыз аибашьра аветеранцәеи аҿари реиқәшәара. Аҿар ирзеиҭарҳәоит ажәылараҿы, ажәылара шымҩаԥысуаз, ргәалашәараҿы иаанхаз иаҳа ихҭысқәа. Арҭ ҩызцәа аиқәшәарақәа аҿар рзыҳәан акыр ҵаҵӷәы амоуп, ихаданы иҟоуп аҿар апатриотизм рылааӡара, аҿар Ҳаԥсны аҭоурых рдыруазарц актәи ахаҿы аҟынтәи. Аҿар еиҿыркааз ахәылԥаз даҽазнык иугәаланаршәоит ҳҵеицәа иаадырԥшыз афырхаҵара. Агәалашәара ыҟанаҵ афырхаҵа ихьӡ кашәаӡом, уи знапы иану аҿар роуп. Уажәааигәа амузеи ахь имҩахыҵит гәыԥҩык аҿар. Аҳәара ҟарҵеит ацхыраара раҳҭарц, ианвар 5-тәи ахҭысқәа ргәалашәара азыҳәан аусмҩаԥгара амҩаԥгараҿы. Даара гәахәара дула иҳадаҳкылеит, иагьазгәаҳҭоит, аҿар абас игәцаракны аҭоурыхтә хҭысқәа азгәарҭара рҽахьазыркуа, иахьҳамардо. Сара аибашьра иалахәу аӡә лаҳасабала, ветеранк лаҳасабала, даара иҭабуп ҳәа расҳәоит, абри иҳамданы дара аныҟәгара рҽахьазыркыз. Ахәылԥаз аҿы Аладатәи Ешыра аҩбатәи абаталион иаланы ианвартәи ажәылара иалахәыз Амиран Берзениа иаҳәшьцәа ашәа рҳәеит. Вы должны удержать, что смогли отстоять свободу свою. Ахәылԥаз рҽаладырхәит аибашьра аветеранцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.